La pluie martelait le store du café parisien, un rythme mélancolique accompagnant leurs chansons d'amour. Antoine, le regard rivé sur Camille, ne voyait que la lueur vacillante des bougies se reflétant dans ses yeux. Son rire, léger et doux comme la mélodie de l'accordéoniste de rue, emplissait son cœur de chaleur. Il lui prit la main, son toucher lui parcourant l'échine de frissons. À cet instant, le monde s'est évanoui, ne laissant que d'eux, perdus dans leur conte de fées parisiens. Leur histoire s'est déroulée comme les notes d'une valse française classique, gracieuse, passionnée, enivrante. Ils s'étaient rencontrés sur un pont surplombant la Seine, les lumières de la ville scintillant comme 1000 lucioles. Lui, un écrivain attiré par son élégance discrète. Elle, une artiste peintre captivée par ses mots. Leur amour s'est épanoui au milieu des galeries d'art et des charmants cafés, alimentés par des rêves partagés et des secrets murmurés. Mais même dans la ville lumière, les ombres se cachent sous la surface scintillante. Alors qu'Antoine regardait Camille, une lueur de malaise traversa son cœur. Son sourire, bien que radieux, n'atteignait pas tout à fait ses yeux. Une ombre fugace, un murmure de quelque chose de tacite, voilait sa beauté. Était-ce la pluie parisienne qui jetait son charme, ou quelque chose de plus sombre se cachait-il sous la surface de leur histoire d'amour parfaite? Les jours se sont transformés en semaines, chacun rempli de baisers volés et de promesses murmurées sous la lune parisienne. Pourtant, Antoine ne pouvait se défaire du sentiment tenace que quelque chose n'allait pas. Camille, d'habitude si ouverte, restait évasive sur son passé, son enfance dans la campagne française nimbée de mystères. Ses silences en disaient long, leur mélodie un contrepoint dissonant à la chanson d'amour qui jouait dans son cœur. Il remarquait ses gestes subtils, un mouvement de recul au son du téléphone, un retrait soudain lorsqu'il touchait un médaillon particulier autour de son cou. Ses yeux, généralement pétillants de rire, se voilaient d'une douleur qu'il ne parvenait pas à déchiffrer. Chaque fois qu'il tentait d'aborder le sujet, elle changeait habilement de sujet, son sourire masquant un chagrin profond. Un soir, alors qu'il se promenait le long de la Seine, les accords de non. Je ne regrette rien d'Édith Piaf s'échappèrent d'un bistrot voisin. La mélodie envoûtante reflétait le tumulte qui régnait dans le cœur d'Antoine. Il aspirait à la connaître entièrement, à percer les secrets qu'elle gardait si jalousement. Mais était-il prêt à faire face à la vérité, à la potentielle dissonance qui se cachait sous leur duo harmonieux? Le poids du passé inexprimé de Camille pesait sur Antoine, menaçant d'étouffer la joie de leur histoire d'amour parisienne. Il se surprit à scruter ses moindres gestes, à chercher des indices dans ses sourires hésitants et ses silences prudents. Le sommeil n'offrait que peu de répit, ses rêves hantés par des images fugaces de Camille, son visage obscurci par un voile de brume tourbillonnante. Un après-midi, alors qu'il explorait une librairie ancienne, Antoine tomba sur une vieille photo glissée dans un livre poussiéreux. Elle représentait une jeune fille avec les yeux envoûtants de Camille, debout à côté d'une femme plus âgée, au sourire énigmatique identique. L'inscription au dos indiquait « Maman et moi » été 89. Un nœud se forma dans l'estomac d'Antoine. Pourquoi Camille n'avait-elle jamais parlé de sa mère? Que cachait-elle? Plus tard dans la soirée, alors que Clair de Lune de Debussy emplissait leur petit appartement, Antoine décida d'affronter Camille. La mélodie, habituellement si romantique, lui semblait désormais lourde de vérités inexprimées. Il l'observait de l'autre côté de la pièce alors qu'elle arrangeait des lys, leurs fleurs d'un blanc immaculé contrastant avec la tempête qui grondait dans son cœur. Le moment était venu d'abattre les murs du secret et de faire face à la musique, aussi dissonante soit-elle. « Camille, commença Antoine, la voix tremblante, il y a quelque chose que je dois te demander. » La musique s'arrêta brusquement, comme surprise par le changement soudain d'atmosphère. Camille se raidit, sa main planant au-dessus d'un lys délicat. L'air s'épaissit d'appréhension, le silence ponctué par le tic-tac rythmé de l'horloge ancienne sur la cheminée. Elle se tourna pour lui faire face, les yeux écarquillés et vulnérables. « De quoi s'agit-il, Antoine ?»
Sa voix, d'habitude une douce mélodie, tremblait maintenant d'une tension inhabituelle. Il brandit la photo, l'image délavée comme une accusation silencieuse dans la pièce faiblement éclairée. « Où est ta mère, Camille ? Pourquoi ne m'as-tu jamais parlé d'elle ?» Sa façade soigneusement construite s'est effondrée. Le sang se retira de son visage, laissant sa peau couleur cendre. Sa main se porta au médaillon d'argent qu'elle portait à la gorge, ses doigts jouant avec la chaîne délicate. Pendant un instant fugace, il vit une lueur de panique dans ses yeux, un regard sauvage et traqué qui lui glaça le sang. La chanson d'amour de leur romance parisienne était devenue une mélodie discordante, emplie de suspicions et de vérités inexprimées. La question planait dans l'air, une bombe à retardement menaçant de briser leur fragile bonheur.